Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, alhamdulillah kita ketemu lagi, dan kali ini ya kami berada di Pindrang, ya tepatnya di Muara Jampue bareng sama Limin, dan hari ini kita mancing lagi. Ya, mudah-mudahan kita dapat hari ini. Oke. Dan kita pasang dulu pancing. Oke. Oke, bro. Ya, karena tempat tadi tidak ada yang nyambar, ya kita pindah ke sini, ya tepatnya di tanggul sini. Oke, Limin sudah strike tadi, tapi ya lepas men, ya bukan rezeki kali ya.
Oke bro, inilah kita tangkapan pertama kita, walaupun masih kecil tapi ya lumayan lah, yang penting strike. Oke.
lah bro. Ya karena tadi itu ya anginnya kencang sekali. Ya kita putuskan untuk pindah ke sini. Ya muara sungai juga, tapi jauh dari, agak jauh sedikit dari laut. Oke, kita mainkan. Oke bos, karena hari sudah lewat tengah